Estamos acá con dos amigos brasileros. Vamos a hacer una pequeña, el sendero nomás por adentro del monte y estar hasta la tardecita. Acá tenemos el amigo Roney. Un saludo para la cámara ahí. Selva. Y la amiga Claudia. Un saludo para el canal de YouTube. Que da acá en este monte, que es comestible. Mucho cuidado, ya que tiene muchas espinas. Ah, un fruto. ¿Tiene paja y cultivo? Tiene. Uma mitad, outra mitad. A casca vocês tiram. Que tem dentro vocês comem. Tá. Vamos ver. Isso aí é pra comer. Sim, pode comer. Muito sabroso. Realmente muito sabroso. Docinho. Thank you.
conheço que a senhora ali é enfermeira, ela sabe dessas coisas. Uhum. Eu...